Kiban huköm teuhadab tabaca Al-Quran bak kubu? Nah, kiban huköm tabaca Al-Quran bak kubu? Jadi neukheun oleh Ali bin Musa Al-Haddad, bak saboh uroe ulôn tuan beserta Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal. Berarti beliau dengan Imam Ahmad bin Hambal geujak bak sembayang bak saboh jeunazah sampai geumé bak kubu. Watée geumé bak kubu tersebut, watée lheueh geuseumiyueb, geutanom jeunazah nyan, jaa rajulun dharir, troklah sidroe ureuëng nyang ka seupôt mata. Trok sidroe ureuëng nyang seupôt mata, yaqra'u 'indal qabri, geubaca Al-Quran. Ya, trok ureuëng seupôt mata geubaca Al-Quran. Soe nyang ngieng? Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hambal. Peue nyang teujadi? Neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, "Ya hadza, wahai ureuëng agam hai, innal qiraah 'indal qabri bid'ah." Wahai ureuëng agam hai, baca Quran ateueh kubu, nah, nyan keuh bid'ah nyan. Nyan meunyo takoh nyan ka bid'ah lé kan? Falamma kharajna minal maqabir, watée lheueh neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal bahwa baca Al-Quran bak kubu adalah bid'ah, maka watée kamoe teubiet daripada pekuburan tersebut, neuheuilah oleh Muhammad bin Qudamah. Ya, Muhammad bin Qudamah, Ibnu Qudamah ya, ulama rayeuk cit dalam mazhab Hambali, pakar hadis. Neuhôi teuk Imam Ahmad bin Hambal, "Ya Aba Abdullah, wahai Imam Hambali, kiban peundapat droeneuh teuhadab keukuatan sanad daripada Mubsyir bin Ismail Al-Halbi? Kiban keukuatan beliau?" Neujaweueb oleh Imam Hambali, "Thiqah, nyan ureuëng teupeurcaya, hadis gobnyan jeuet tamumat." Soe kheun? Imam Hambali. Maka neukheun lah oleh Imam Ahmad bin Hambal, "Hal katabta anhu syai'an?" Droeneuh na neucok hadis bak gobnyan? Neutanyong bak Ibnu Qudamah. Soe kheun? Imam Hambali. Neujaweueb oleh Ibnu Qudamah, "Na'am. Na lôn cok saboh hadis, nyang mawa hadis tersebut neuriwayatkan oleh Mubsyir bin Ismail daripada Abdurrahman bin Ala bin Lajjad daripada abihi, bahwa ayahnya itu berwasiat apabila ia telah dikuburkan," watée lôn ka meuninggai, ya, watée lôn ka meuninggai, "ay yaqra 'inda ra'sihi Fatihah Al-Baqarah wa khatimataha." Geuyue baca bak ulée ureuëng, bak ulée kubu ureuëng ka hana lé surat Al-Fatihah. Fatihatal Baqarah, juga permulaan surat Al-Baqarah, Alif Lam Mim. Wa khatamatiha, juga geubaca akhé daripada surat Al-Baqarah. Nah, hinoe dasar. Maka, qala sami'tu. Beliau juga berkata bahwasanya lôn juga lôn dengar Ibnu Umar berwasiat dengan demikian. Neukheun lé Ibnu Qudamah, lôn pun lôn deungoe bahwa Ibnu Umar gobnyan pun geuwasiet. Kiban geuwasiet, meunyoe gobnyan watée lheueh meulinggai, lheueh geutanom, lheueh geukuburkan, han geubi riwang ilée ureuëng keucuali geubaca 12 goe surat Al-Ikhlas. Nyang soe teusampaikan lé Ibnu Qudamah bak Imam Ahmad bin Hambal, nyang sebelumnya Imam Ahmad bin Hambal geuanggap baca Al-Quran bak kubu adalah bid'ah. Maka neukheun lé Imam Ahmad, "Farji' ilar rajul faqul lahu yaqra." Neukheun lé Ahmad bin Hambal bunoe, neuyue lé ureuëng nyang ka seupôt mata bunoe, nyang hana jadeh lé neubaca Al-Quran, karena pakon neularang lé Imam Ahmad bin Hambal. Hana ahôi siat ureuëng nyang baca Al-Quran bunoe, nyang seupôt mata bunoe, neuyue riwang lom, neuyue baca Al-Quran. Sama dengan peue Imam Ahmad bin Hambal sendiri geuakui baca Al-Quran ateueh kubu boleh. Wa qala Muhammad bin Ahmad Al-Maruzi. Ya, juga berkata Muhammad bin Ahmad Al-Maruzi, seperti na saboh kitab, na lôn baca nyoe, kubai that-that, nyan seluruh permasalahan ureuëng tuléh, peue nyan? Tuléh nan bak kubu kan, kiban huköm, ya, mandum laén. Cuma mungkin tabaca karena kubai that, payah taringkas. Ya, taringkas, hék tabaca kan. Cuma inoe na cit sebagian, nah. Nyan jelas that geubahas, segala hal geubahas. Jadi na ureuëng nyang tentang mudah that geubalah. Ka lheueh geubantah mandum. Asrarus Sutur fi Ahkamil Qubur, nan kitab tersebut. Kemudian takalon lom, neukheun oleh Muhammad bin Ahmad Al-Maruzi, lôn deungoe Imam Ahmad bin Hambal, beliau berkata, peue neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, "Apabila gata memasuki pekuburan, maka bacalah surat Al-Fatihah." Nah, ni. Tajak bak kubu, geubaca, nyan lam hadis pura surat Al-Fatihah. Wal Mu'awwidzatan, geubaca dua boh surat Mu'awwidzat, teuh, Qul Al-Falaq, An-Nas, ya. Qul a'udzu. Wa Qul huwallahu ahad, dan geuyue baca Qul huwallahu ahad. Waj'alu thawaba dzalika li ahlil maqabir, fa innahu yasilu ilaihim. Kemudian geuyue niet pahala tersebut beutrok pada ureuëng lam kubu. Fa innahu yasilu ilaihi, karena pahala nyan trok kepada ureuëng nyang ka meuning-, nah, sangat trok.